Mata itu semua patut orang putih. Tak ada hidung macam saya ni. Kalau di Thailand, di Indonesia, di India, di Pakistan, hari merdeka hampir setiap rumah rakyat letak bendera. Mereka rasa hari kemerdekaan itu. Tokoh-tokoh Malaysia membincangkan mengenai kemungkinan merobohkan patung-patung pahlawan kolonial British yang tersebar di berbagai tempat di Malaysia. Wacana ini muncul setelah munculnya perbandingan dengan Indonesia yang berhasil menghapuskan pengaruh kolonial dalam simbol-simbol publik mereka. Saudara pergilah tengok tujuh negara. Patung itu semua patung orang putih. Tak ada hidung macam saya ni. Patung itu semua patung orang putih. Tak ada hidung macam saya ni. Jadi yang disembah kita kita sembah orang putih. Kalau tubuh tu rupa orang Melayu lain juga, tubuh orang putih. Dalam salah satu perjanjian damai antara parti penyembaya dengan kerajaan Malaysia, mesti tubuh negara itu sepatutnya ditiadakan dan film Bukit Kepung dihentikan. Kalau tak saya tanya Tan Sri Rahim Noh. Dan kena tengok ucapan Rahim Noh masa perjanjian damai itu. Begitulah juga Tan Sri Norin Mai. Ini dua orang polis yang bolak-balik untuk membuat perjanjian damai. Memang saya bersetuju dengan saudara Hisham, sejarah tak boleh ditulis mula. Artinya sejarah adalah sejarah. Cuma highlight itu. Kita katakan menjelang merdeka, dulu adalah orang yang memperjuangkan kemerdekaan. Saya sebut tadi Dr. Janggut, Mat Kilau, Dr. Banuddin, termasuk seorang lagi ulama yang dituduh komunis. Abu Bakar. Ini dituduh komunis juga, dibuang di Pulau Terjak. Pulau Terjak itu juga tempat dibuang Umar bin. Dalam temu bual sidang akhbar di Kota Baru, saya ditanya oleh seorang wartawan, saya tak tahu dari akhbar mana. Dia kata, Tuan Haji, bukankah tidak bersyukur, berterima kasih karena Malaysia merdeka melalui perundingan tanpa tumpah darah, air liur dan tank itu Melaya mencapai kemerdekaan. Bukankah Tuan Haji tidak bersyukur? Saya kata, yang tak mengalir darah, yang tak mati, UMNO. Yang lain tak mati. Ribu mati dalam perjuangan ini, tapi yang tak mati UMNO. Sebab parti lain diharamkan, pemimpinnya ditangkap, masuk penjara. Hanya UMNO yang diizinkan bergerak. Dia seorang ada, ya kuat. Tapi saya yakin kalau diambang merdeka hari itu diambil referendum kepada rakyat Melaya, manakah pemimpin yang rakyat setuju untuk memimpin Melaya? Sama ada Dr. Banuddin, Tunku Rahman, ataupun Datuk On, rakyat akan memilih Dr. Banuddin. Tapi disumbang kawan itu ke dalam penjara, termasuklah Mahfuz Paman. Termasuklah pemimpin kiri pada waktu itu ialah Aisyah Ghani yang bersahabat dengan Ustazah Samseh Pakeh. Ustazah tu Ustazah Samseh Pakeh kawan dari Cikgu Samsurin. Jangan-jangan ada niat kawin dengan. Jadi kita harus sekalian, sejarah adalah sejarah. Yang pentingnya bila kita pada masa akan datang kalau ditakdirkan dapat kuasa, kita kena highlightkan pemimpin-pemimpin semua golongan yang berjuang untuk memerdekakan Malaya. Boleh kita terima gitu? Sebagian masyarakat Malaysia merasa malu karena Indonesia, yang sama-sama mengalami penjajahan, telah lebih maju dalam menghapuskan simbol-simbol penjajah dan membangun identitas nasional yang kuat. Berceramah 21 hari bulan Ogos bersama dengan Lee Kuan Eng, Don Tri Provinang dan Putrajaya Johor, Dr. Mahfuz. Dalam ucapan tentang biasa, saya kata
Kenapa hari merdeka kerajaan suruh pasang bendera, letak bendera di kereta di bangunan, tak ada orang letak. Tak ada orang letak. Kenapa? Sebab perayaan kemerdekaan seolah-olah perayaan UMNO, bukan perayaan Malaysia. Betul atau tidak? Saya boleh berfikir ini dia paling hebat lah. Saya ni orang kata penakut. Kalau nak kata Tengku Rahman, Dato' On, Perjuangan Kemerdekaan, okeylah. Letak bersama dalam TV, radio, suara pejuang-pejuang kemerdekaan yang lain seperti Dr. Burhanuddin, Ahmad Rustamam, Tuhan Dana Parti, pemimpin Boro, Federal kaum India. Letakkan orang-orang seperti Mat Kilau, orang seperti ini dibariskan bersama dengan pemimpin UMNO. Kalau nak menjelang hari kemerdekaan, barulah rakyat terpanggil untuk menyambut hari merdeka. Betul tak? Ini dia bertunjuk pemimpin UMNO menjelang kemerdekaan. UMNO adalah rakyat. Setelah itu kita tengok di Lebuh Raya, 100 biji kereta, 1 bendera. Yang letak bendera pun lori pasir dan lori tanah. Kenapa dia bawa muatan lebih? Nak letak ke muatan kau. Jadi pentingnya bawa lebih pada dia. Yang merayakan 31 Ogos selalunya pegawai kerajaan yang disuruh pergi. Kalau di Thailand, di Indonesia, di India, di Pakistan, hari merdeka hampir setiap rumah rakyat letak bendera. Mereka rasa hari kemerdekaan itu. Tapi di Malaysia tak terasa langsung. Datang pula hari merdeka, tak lain dan tak bukan, bukit kepong, bukit kepong. Itu yang keluar dalam handset saya tu. Bukit kepong tu polis yang bertugas, mata-mata yang bertugas di rumah pasung di bawah kerajaan British. Siapa nak diri yang benar? British waktu itu. Dan yang berjuang buah bukit kepong tu termasuk Ahmad Indra. Kenapa saya sebut Ahmad Indra? Selama ini bila disebut penentang pemerintah Cina, penentang pemerintah Cina, padahal Melayu, Cina, India menentang kemungkaran penjajahan. Ini yang sudah digambarkan oleh United Malay National Organization kepada rakyat. Saudara yang hormati sekalian, Bukit Kepong yang ditayangkan oleh mereka tak kena mengenal perjuangan nasionalis, perjuangan untuk membebaskan perjuangan kemerdekaan. Hal ini menimbulkan desakan dari beberapa pihak di Malaysia untuk mengikuti jejak Indonesia dengan merobohkan patung-patung peninggalan kolonial British yang dinilai sebagai warisan penjajahan. Desakan ini mencerminkan keinginan sebagian rakyat Malaysia untuk memperkuat identitas nasional mereka dan melepaskan diri dari warisan kolonial secara simbolis.